Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papurit, parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. O mahal naming ina, aming galak at saya, kandungin, aliwin kami sa oras ng bighati. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri, parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Kalangit ay nagdiriwang sa karangal ng makamtan. Puso mo kay wagas kanlungan ng tagapagligtas. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri, parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri, parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay awit ng pagsuyo.
katanungan. Si Claude, kayo po. Oratio Imperata, laban king COVID-19. O mapamakaluluan pong mapagmalasakit e ipami, lalapit kami kaya kakaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kakamatian na karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya kayong balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat mi kaya kaming makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan ming kasalpantayanan mi, at palusukan ming masabal mi king metong at metong. Ipanalangin ming ang tabayanan mo laring taong mitutukan manuntun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pera pun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at gawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakananding memalian. Bendisyonan ming sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi na ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo la karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula pabren miyawa kaniting sakit, ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabi-abi para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, may kabyos kaming alangang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilitan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na Indo ng Diyos, mo sana pisaw lingaklis mi keka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Virhen. Virgen de los Remedios, Induning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes ng Kabetikan. Yabe talaking kaya katang panalangin, kaniting misa, rin kapasalamatan daring makatuking pamilya. Roger Arceo and family, Remio Mercado and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mago family, Presiduya Yumul and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo Pineda and family, Purificacion Miranda, JP and Tay Yuwico and family, Dave Sampang and family, Esusa Goseco, Deng Cortez siblings, Grace, Fe, Florida, Winnie, Cynthia, Tony, Kayabering Karelang pamilya, De Guzman family, Vince Miguel De Guzman para king kayang birthday, Remio Rivera and family, Maria Carewon, Nilo Nicdao, Doy Mendoza and family, Mr. and Mrs. Rosalio Basalo Jr. and family, Mr. and Mrs. Avelina Carewon and family, Vizcaino and Lariosa family, Mr. and Mrs. Omar Lariosa and family, Zenaida Puno Duncan, Leon Duncan, Zenaida Calfili and family, Corazon Dumandan and family, Donato Dumandan para king kayang birthday, Elito Laksamana Sr., Mr. and Mrs. Felipe Pineda and family, Hintes Rivera and family, Pasencia Timog and family,
Petronila Mansbridge and family, Marian Lugtu and family, Aris and Annie Pineda and family, Tony and Hazel Fernando and family, Celso Campo and family, Marwan and family. Manalangin tamo mo naman para king malagwang kapaldanan daring makatuki, Robert Joseph Sondor, Dr. Agnes Salvador, Primitivo Mutuk, Mrs. Fe Olalia, Johanna Carmona, Eloisa M. Tonggol, Ryan Piap, Roger Dizon, Maria Janet Aquino, Maria Elizabeth Salvador, Leoncio Bacani, Ras Malyari and family, Michael Yabo. Makanyan mo naman iabe talaking panalangin tamo ding special intention daring makatuki, Arnel Terrado, Janet Terrado, Arginel Terrado, Delano Malyari, Dante Malyari and family, Daniel Teres Bermudez and family, Hoshan Malyari Bacani, Sarmiento Mamangon Santos and Batu family, Jerome Batu, Ricky Duncan, Mark Enelito Laksamana Jr. Manalangin tamo naman para karing kapatid tamong mayangon na biye, Ligaya Arceo, Jesus Balagtas, Gabriel Olalia, Emilardo Yalung, Dipna Leonardo Bernardo Macapagal, Christopher Careon, Antonio Maningas, Juan Adoracion Eduardo, Marieta Jaime Oscar Virgilio, Gaundecio and Benita Malyari, Arturo and Lourdes Santos, Melchor Beatriz Ricardo, Esther Joseph Patrick Eugenio, Gloria and Armando Bacani, Aurora and Remio Sarmiento, Bienvenido and Erlinda Mamangon, Bienvenido Yoprosina and Beatriz Haushan, Agida Malyari, Aurora Henson, Oscar Roy Pamintuan, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodolfo Songlao, Luis Songlao, Wenceslao Rivera, Victorino Indominga Capili, Marilu Laksamana, Jennifer Roque, Romeo and Virginia Ocampo, at ding sablang maldang kaladwa king purgatorio, talakad tapo.
King lagyo ning ipa, po ning anak, ang po ning Espiritu Santo, ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, manatili kay kayungan. Para king milabasan o aryan tamong 2021, pasalamat tamo king apong Ginoo, ing akabyusan tayo ing pabanwa. Manyawad tamong grasya kayo, king pamamilataning Birhen Maria, induning Diyos, pagmasusyan tamo, kaniting kabengyan ng pabukas, ing pamanantabe, ing abayan na katamo ning Birhen, king pamaglakbet tamo, at pamandalakit, king 2022. King saguling pinandit ngeni, aminan tala rin kay katamong kamalyan at kasalanan, king milabasan na pabanwo, at manyawad tamong pakalulot kapatawaran, king maganakang apong Ginoo. Iyagkastang miyag nanagnan ing kapanisyan, Aminan ko, King Diyos, sa pamamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, King pamiisip, pamangamano, ang pamanyapat King marok, at King pamagkamat kong gawa, King mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinitay panigapu ko kang Nuana Mariang Kapilan man Virhen. Karing sablang anghel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, hingi panalangin niyo po, King Diyos. Ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, king kapamilataning banal ng pangaindu ning Nuana Virgen Maria, birian mong pigkalup king meto ketawan, ing kalam ning bie alanganga. Kamtan mineman sana, ing masikan ng pamamilatan ning Virgen Maria, ngining king kapamilatan no, mipasublian kaming tinanggap king mismong panibataning bie, ayapin ni Yesu Kristo ng anak mo ampon ginumi, ang mabibie ampon magari kambe mo, king kami atunganing banal na Espiritu, Dios manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning bilang. Inginu, migsalita kang Moises at ngana. Sabyan mo naman ini kang Aaron, ampon karing anak ng lalaki. Makanyan nyo lang bendisyonan ding Israelito. Ngayong sumabi karela. Inginu, panwana na kayo at ingatan. Inginu, aslaga na kayo sana king lupa no, at pagkalubanan king grasya no. Inginu, pakit na sana kaya kayo ing lupa no, at atdanan na kayong kapayapan. Makanyan ding ausan ing lagyo ko karing Israelito, at ako bendisyonan kulo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Kalunusan nakatanas sana ning Diyos at panwana nakatamo, at sunlagya sanang masala ing lupa no kaya katamo. Kanita ing labod akilala na lo ringdalan mo, at ding bansa abaluro ing makaligtas a upaya mo. Ding bansa magsayala sana ampon pasidalit mitmong tula, ampat ika ing mimiral. Panibalan mo lo, king katuliran ding sablang tao, ika ing tumayid karing bansa keti king labod. O Diyos, bustan mong ding bansa, puryanda ka. Puryanda ka sana ring sablang tao. Bendisyon na nakatapasana ning Diyos, hanggang king mikatakot la kaya ring sablang sepo na ning yato.
Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, king kapulungan, Karin Galacia. Dapat inyang miras na, ing mituldong panahon, ing Diyos tinubod ni ing anak na. Mi bait ya king meto nga babay, mi bait ya king sakop ning batas, banalang at busan, ding sasakupan ning batas, at ba nakatamong papalyarian mayampon, antimong anak ning Diyos. Bilang katibayan, king ikayo anak na kayo, ing Diyos tinubod ni ing espiritu ning anak, karing puso tamo. Ing espiritong mamaus kayo, Aba, nga nawari, tatang. Iti makapalyari, king ikayo, anak na kayo, nakayupin alipan pa, at nung ing Diyos, gewa na kayong anak na, ibiyena naman kaya kayo, ing sablang mga intulid, karing anak na. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. King milabas sa panahon, ing Diyos miksalitayang maralas, king kapamilatan daring propeta, dapot kareting tauling aldo, migsalitaya kaya katamu, king kapamilatan ng anak na. Ingin manatili kay kayo, At kaya kaan timurin, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya kaya ka, o Ginoo. Inya marapal lang minta karin Belen ding pastul at ikit de karin Iose, i Maria, at ing bingot ang makakera king lalabangan. Inyang atangalan da ito, pemalita ra ing sablang dimdamda tungkol king anak. Ding sablang mekaramdam, mga pamulalala ketang belita ra karela ding pastul. I Maria pin, tindana na iting sabla, pibule-bulaya na king puso na. Meko na lakanita ring pastul, paligayande at pupurian ing Diyos king sablang dimdam, anpon tengalanda. Yang ya itang sinabi na karela ning anghel. Kalabas ning paruminggo, inyang miras na ingaldo, masirkumsisyon niya ing bingot, pemalagyon deng Jesus. Ing lagyong binyen na kaya ning anghel, bayo ya pa mipangagli. Iting mayep ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Pagmasusyan tayo po, ing solemnidad ng Maria, induning Diyos.
Metong kareng maulagang titulo na ning Birhen Maria, amekad peka maranon o peka malambat, anyang ausande, reng talasal pantaya, ing Birhen Maria at ing Theotokos, indu ning Diyos. At may paintagon, palagi kening kapag masusyan tamo keng solemnidad ng Maria anting indu ning Diyos, pag masusyan tamo naman ing bayong banwa. Mekad piabe talo, kabaldugan at pinggunaman tala. Makananong dadalakit king bayong banwa. I Peter ang popay dyan, mikaluguran lo. Peter, nga ng Peter, dyan mo na akong metong sigarilyo, nga no. May kibat siya dyan. Wari, ating kang New Year's resolution na tuknang nakang sisindi. Nga ng Peter kaya. Resolution ko pinito, nga no. At yun ako ketang libutad na ning phase 1 na ning kanakong pamanok ng sigarilyo nga na. Di paning mayap nga nang dyan, ano naman phase 1 yan nga na. Buri po sabihan nga na, tinok nang nakong sasaling sigarilyo nga na. Manyad na ako mo. Gemina, asawa niya pong Max. Kaya ba't na pong megluto December 31, bayo lamang taking pisamban, metudtud jay Gemina. At kagising na, Max nga na, ba't apaninap ko, kabang matutut ko na, nandin nga na, king tanggap ko kanong New Year's gift, diamond ring nga ng Gemina kang Max. Timan-timan niya Max. Nano kaya ang buri na sabihan ni Max, ing may kapaninap kong sing-sing diamante nga no. Timan-timan niya Max, lawen mo na po tambegi nga ng Max ko. So kay badang sinimba, December 31, kay badang mengan, linob yay Max king kwarto daralane ing metong kahun makabalot siya. Gagaligat chuyay Gemina o ininatayin ka na akong sing-sing at diamante nga na. At makabalot siyang masalese at anyang buklat ne, ikit ne ining regalo na The Meaning of Dreams. Metong yang libro, timpaling ne Max. O itong buri na kukutang na kasing Gemina, nano kaya ang buri ng sabihan nining paninap ko. Dinina ng libro. Makananong dadalakit king bayang banwa, dahil minsan ating tamong New Year's resolution, metong yang paralan ito. Ingaliwa naman, pwede tamong manintun kabaldugan, keng milabasan na banwa, at nung nano'y paninap tamo, keng tutuking banwa. Mekad, ing ebanghelyo ng Aldo nga iti, pwede tayang andaman, deng kayang sasabihan, at lula, deng pastul, ing Birhen Maria, ampon ing lagyong mibiye, king bingot. Deng pastul po, kalupanan ng palagi kong sasabihan, marginalized lang, mililelela, edoburi, mabulukla uling aldoldo, ingaus na po karela, impure, ela malinis, uling aldo, kaya abe doreng animales. Istong abe mo reng animales aldo, maging impure ka. Anyapin, mililelela, expected asahan ing makumbira la, at dalawa na la ning anghel. Pero kining ebanghelyo tamo, deng pastul, amililele, amekad alang kwenta talaga, kareng udyo kanito,
ilang meka ramdam, king balita na ning anghel, king ating masanting abalita libutad yu, mibait yu ing talapag ligtas yu, ing tandanan nini, akit siya ing metong abingot, makabalot siyang lampin, king metong amabulok a lugar, king lalabangan. Dimdam dayta deng pastol. At anyang damdaman dayan, king anghel, may mirapal lang nga ng ebanghelyo yung minta king Bethlehem. Banlawen, nung tutupin ing sasabianan ng anghel, na mibait siyang metong abingot, at kabut karas da king Bethlehem, king Belen, ikit de i Maria, Jose, ing bingot makabalot lampin king lalabangan, kalupa na ning sinabi na ning anghel. Nang gewara ding pastol, anyang makola, pupurian de ing Diyos, masayala, at pemalitada ing dimdamda, ampon ikit da. Kasi ing dimdamda at ing ikit da, metong yamo. Mibayit siya ing talapagligtas. Kakadwa, king ebanghelyo, ing Birhen Maria, nga nang ebanghelyo, i Maria pin tindana na iting sabla, pibule-bulayan na king puso na. Adwaya gewa, ing Birhen Maria, at kenitaya akit, ing kayang pangaindu ning Diyos. Tindana na pibule-bulayan. Nanong tindana na? Ing pamangdalo na kayo ning Diyos, king bieno. Delawa na ning Diyos, piyaparalayang anghel kaya ing Diyos. King katahimika na ning bieno, gilune ning Diyos. Pelingas-ngasane ning Diyos. Tindana na ning Birhen Maria ito. At tindana na naman na mika kuno yung makananong malyari ni Birhen kuwek man makaptangwanan kong kasal pero eke pa miyabe makananong malyari ni anya inassured ni ning Banal Espiritu ay kami gagana ka ning Banal Espiritu lilungan na ka ibalot na ka protektahan na ka tindanan na ning Birhen Maria yan. At ing kayang tango, tindanan alipa na ako ning Gino. Marapat ka na ako, ing sinabi mo, tango ng Maria, opo, paminto ko, kayang kaburyan yu. Tindanan na ng Maria, ing pamamisita na king kayang pinsan ni Isabel. Masaya lang mi pamugi, mi pamalita, at tindana ng Birhen Maria, ining mumunang balita daring pastol. Dimdam mi bayitsing metong abingot. Ikit mi bayitsing metong abingot. Tindana na ng Birhen yan. Masanting la, dahil masanting tatandanan la. Mas kiretang masyadong masanting tatandanan la uling panibatan no ning leksyon deng masanting amalilyari. Den naman masanting amalilyari pwede lang isundo palalaman. Pwede lang ipasa. Tindana no ning Birhen Maria deng milyari king biyana at kadwa pibuli-bulayan no ing milyari. Siguro oren na rin kutang na neng mibule-bule po mangutang. Mangutang. Manintun kabaldugan ing mibule-bule. Ing mag-reflect. Manintun significance. Kabaldugan. Makananukeng paragulan ni Jesus anting anak ning Diyos. Kasi belita na ning anghel maging talapagligtas siya. Iba't siya king Diyos. At magumpisayang bingot ka na ako. Makanano keng paragulan,
bilang anak ng Diyos, makanano ya kaya ing anak ng Diyos? Makanano yang tuturo ing anak ng Diyos? Para gulang ke anting talapagligtas, makanano itananong misyonawari? Nining anak mi panibala kanako. Ing misyon ko, paragulan ke, pakanan ke, piblasan ke, anting indu. Iturukeng maya papanugali, nanong maging ugali na, nanong ugali na ning anak na ning Diyos. Kay bagat kempe paragul anting indu, penamdamana naman ning Birhen Maria, tunggal ditak miwawale kayo ing anak no. Tunggal ditak atin yang sariling pamisip, atin yang sariling buri. Tunggal ditak inane kailangan imana. Tunggal ditak maging independent ya. Kaya nening panga indu ito. Palagay ko po kareng ima, masakit yang face, masakit yang ukdu ito, ting biyeda anting ima, pero kailangan lang maging ima, paborendeng maging sarilin na ing kayang biye. O ini pangkutang, makanano keng ilapit king Diyos ipa. Ban kanito, ing anak, tumibe ing relasyon na king Diyos ipa. Wari puwan niyang panintunan de king templo, o ba't kewa mo ka na kay kami ni? Migaga nakakentatang mo. Balami kayabe da kang mumuli. At pigaga na kanyo ko. Wari, kailangan kong gampanan ing pagawa ng iba ko. Gawang ko na yung mission ko. Pibule-bulayan no, ning Birhen Marian. At karine tunggal ditak ikit ing pangayin dunang. Palagay ko po anyang atsuya king lele ng ning krus na ning kayang anak, karine akakit. O ining peparagul na ning Diyos kanako anting indo. Kakatlo, ing lagyo ng Jesus. Jesus, buri ng sabihan, ing Diyos ang magligtas. O ing Diyos asasaw. Aliwang lagyo, pamalagyo tamo kong Jesus, Emmanuel, ing Diyos, kaya tayo. Kang Jesus, kambe ng Jesus, kayabe tayang kayabe ing Diyos. Ing Eucharistiyang likwanan ng ginutamong Yesu Kristo, kayabe tayo ing Diyos. Yesu Kristo, Kristo budi ng sabihan Mesiyas, ing melanyo, anointed, anting talapagligtas ning bansang Israel at meto ketawan. Oren na rin sasabihan na ning ebanghelyo ngene. So makanano tamong dalakit king bayong banwo. Pastol, dalan niya ing mayap abalita. Maramdam niya sana ing mayap abalita. O kaya mayakit niya ing mayap abalita king bietam. Makanyan tayang puntalan lakwan ing 2021 at arapan ing 2022 daralan ing maya pabalita. Kakadwa, king Birhen Maria, meninto niyang kabaldugan, muntata mo king 2022, lawentala reng masanting milyari king 2021, nung nanong kabaldugan da. Nung nanong significance da kay katamo. At oy tayong bakalantamong 2022. Ngayon pong 2021, may sakit ko buntok susulat pong mag-research. Bang kanita may-ari itang papel keng degree. Kaya ba't kung may-ari niyang June, relax na ako. Kaya ba't niyang August, dela daw kedi. May gulo yung biye ko. Po, nanularet ang milestones king Vietnam. Marso, mag-surge in pandemya.
tinakot ta na naman, sinalikot ta na naman. Ngining bandang November, December, may luwang-luwang bagya. Emo no apigil, pati ako, gagaligatyo kong lumwal. Emo apigil na yung tao, danupan lang human interaction. Kasi metong kong abasa dokumento na ng Vatican, pepalawal na ng Academy for Life, Pontifical Academy for Life, ibuklat yun no ring eskwela. O itong panaws da, ibuklat yun no ring eskwela uling ing edukasyon, ing learning, marugol yang sangkap itang interaction, the encounter, deng estudyante, ila mismo, at deng mestra, makanying effective education. Okay yung distance learning, pero sana ibuklat sila with kayabela ring health protocols, kayabela ring pamag-observe ka ring safety protocols. Pero iyo pipigilan kasi itang enkwentro kareng tao, karinya mayayakit itang amanuan da ring pilosopong human spirit. Emo apate, yung human spirit, emo sa likod, yung human longing, ang pong desire, emo sikap. O ito yung kabaldugan, manintun kabaldugan, yung kabaldugan akit tamo, ngening milamasan at dombanwo, ikitala ring, nung mas maulaga keng Vietnam, may kulong tamo, pero kaya betala ring pamilya tamo. Mas padagul itang panahon, kaya betala rin pamilyatam. Dakal ka rin anak kay estudyante mi, metabala, uling mamangan lang mamangan. Hanggang kayo, lupa ko nga mamangan ng mamangan. Po, manintun kabaldugan, bakalan tamo, king pamandalakit, king bayong banawat, kakatlo, oy ning pamandalakit tamo, adalan tamo, king bayang banwa, at yuya yung Diyos. Bitasan meko yung Diyos. Kaya betaya yung Diyos. At ngining 2022, iyabe tayo yung Diyos, keng daratang abanwa. King makanya na paralan, akabiusan tayang pasibayo in 2022. Happy New Year, kaya kayungan po, ikitang pasibayo kayong December 31, 2022. Niya po, aliwan naman yung kanakong i-emphasize kanita, po ta ulitan kayalan, yung kabaldugan kanita. Niya po, talagat tamong ini at ipasyag tayo yung kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko king Diyos, ipang lubos mayupaya, linalang king banwang pong yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ng Banal Espiritu, may bait kang nuwa na Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus mete at may kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo sinubliyang mebie, pepayta siya banwa makaluklukwa na ng Diyos, ipang lubos mayupaya, iba't ka rin magbalikan man keti, banmukum ka rin mabiyang pong mga mate, sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang mering mete, at king bielang angga. Amen. Ingin duning Diyos, yaing pekamaulan ng Bansag Maria, king kapakumbaban, ampon katapatan, bait ne inganak no, ingalanganggang anak ning Diyos, ingamanong mi katawan tao, abayan tayang ini king panalangin at lumapit tamo king ipa, ing pagibat tamo, Ginoo pakaluluwan mo kami. Ulitan tayo. Ginoo pakaluluwan mo kami. Para king banal a kapulungan, mikakablas kang Maria, bantapat tayang adalay Yesu Kristo king yato, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakaluluwan mo kami. Para karing sablang taong at sulalam ng kalingapan Maria, ban kaniting daratang abanwa, tamasandaing kapayapan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakaluluwan mo kami.
para karing masakit, ding pakakalulo, ding maligalig, ang ponding ni pabustan, ban pakasnawan lo, king kapamilataning mayupaya ng pamangambil, ning indutam, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para karing sablang familyang magmasusi, king bayong banwo, makapakirakiala sana king sayaning familya ning Nazareth, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Oy paning ginuming Yesu Kristo, pakiramdaman mula ring panalangin ning balayan mo, amitipon ban parangal, king kabanal-banala na indu ning anak mo, ing talapagligtas mi, amabibiye ampon magari, manggaman king alanganga. Amen.
Manalangin kayo kapatid, baning kaya kayo't kanakong daon matanggap ya, harapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Anggapane sana ng ginuiting daon karing gamat mo, king kapuriang po ang kaligay ng lagyona, king kasaplala tamot ng mabilog ng banal na kapulungan. O Diyos ay pami kaya kamagmula ang pon migaganap ing sablang kayapan, ipagkalubmusan na kaya kaming matulang magmasusi, kaniting fiesta ng Maria ing induning Diyos, king nung makanano mo lang makapaunang patakman kaya kami ring bunga ng grasya mo, king kapamilatan da ring banal na misteryo, umemi ng gampanan kagum ning anak mo, makanyan mimo naman sanang matulang kamtan keka ing genapan da karinbanwa. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo, At kekan timurin, yat nayo ring pusuyo, payat na nalaking ginu, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat ang pong matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man o ipa, Diyos sa malugod ampon maganaka, at ing puryan parangalan ampon ibulalag da ka, kaniting kapag masosyan king pangain duning Nona Maria, kapilan man birhen. Uling pengagline ing bugtong ay anak mo, king upaya ning banal na espiritu, at samantalang may bawas alinang king panga birhen na, beit ne keti king yato ing sulong alanganga, Yesu Kristong ginumi. Uli nito, kambering sablang koro ring anghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang ngamingan pupuri. Ikapin ning banaloy pa, ikayong sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog ming espiritu mo, antimoing titipang ambun, kareting ayin mi, ban pabanala nala at para kaya kami, gawa na lang katawan ang pondaya ning ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi po, kanitang benging mi panganyayayo, at bayo na kusang lubdinaw ning biyena king pamaylasa ampon kamatayana, kinwaning tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, piraso ne ing tinape, dinduang neiti karing disipulo ng ano, kuanan iti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti yung katawan ko amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat nga punan kinwaning kalis pasibayo pe pasalamatan nakat pinuri dinwang neiti karing disipulo na ngano kunan iti ikayungan at minum kayo kaniti uling iti ing kalis ning daya ko ing daya ning bayo ampon alanganggang tipan ami bubu para ke kayo ampon para karing sablang tao ban kanita mi patawaran laring kasalanan
Daptan nyo iti, king pamigagan na kayo kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyangin ning gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye, daraon mi akakay ting tinapin ning biye ampon ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ampon sumuyo keko. Ikaming ansanang misulusulu king katawan ampon daya ng Kristo, tipunan na kami ng timong metong ning banal ay espiritu. Ganakan me oy pa, ing banal a kapulungan mo makalaganap king meto yatu, ban biganap yaking lugod, kambian ng Francisco ing Papa mi, at Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminunan ng pepaynawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, idalamula ading sablang mayango na biye, king pakalulo mo ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye langanggo, ban kambening nuana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose ing esposo no, kambering nuanay apostol, at kambering sablang banal ami biye-biye kalugod-lugod keka king keka bandaring panahon puryan ang pon apaligayan da kasana king kapamilatan ng Yeso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambena ang pon kayo kagum ning banal espiritu sablang parangal ang pon ligaya keka o Dios ipang lubos mayupaya manggaman king alanganga. Ngayon manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo.
Ikabos mo kami king sablang marok o ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang panpagsadyan mi, ing panyatang ng mit mong ligaya, ning talapagligtas mi, Yesu Kristo. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalikdan ning kasalanan mi, nunay ing pansinan mo, ing kasalpantayanan, ning banal akapulungan mo, at pamayapan nampon pisan metungan mi, agpang king kaburian mo, ikang mabibiyahan pon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilanman kaya kayo. At kaya kante mo rin. Ipakit na mong ining mikakamyatong tamo king kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalako king kasalanan ng yato, mapalad laring mayayaos, para makisulo king apuna na ng Ginoo. Ginuyak matampang tanggap kaya ka, dapat yan kasmiyaming amana mo, kumayap na ako. Dapat ng espiritual pa makinabang. Jesus ko, sa salpantayanan ko king atyo ko, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bagi, at pagnasang ko yung tanggapan da ka. Dapat pauli na ning penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka bala mo muwari at syuka ka rin, at pagsan metong keng lubusan ng sarili ko keka. E mo pa tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Siklod, tama po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banking daratang pambansa, ang panlokal halalan. Ing tunay mag-ari, ing kaburian ng Diyos, amamantabi ka rin sa belang bansa. Abi-abi tamong ipanalangin, ing ipakibat tamo po, iligtas mo kami, Ginoo, ulitan tayo po. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampong terorismo. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot, king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirayit. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampong makitid, apan lalawe. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apamangamano. Abe-abe tamong ipanalangin, ing pakibat tamo po, pakiramdaman mo kami, Ginoo, ulitan tayo po. Baning konsensyami, yung gawan tunay tuntunan. Baning kaya panding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Baning dignidad ng tao, yung palaging galangan. Banding maluka, ampong mayna, ilaring migit, miunang mitutukan. Baning pamanyese, king kalikasan, aliya milako pansin. Baning pamesan metong yung mamiyadalan, king daklat ning kapayapan, ampong katimawan. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan, king gobyerno. Manalangin tamo po itamungan. Pastol ning kaladuami, ampong talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ing tigkalob mo kaya kami, meto nga panagkatban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Ang tabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabi mo kaya kami, manano na sanang yung pamanantabi mo king politika, para karing botanti, ampong kandidato, mamiya parangal king malalagyo mo, at makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, pasalamatan dako, king banala sakramentong matulaming tinggap ngeni. Mga intulid kami sanang miras king bie alanganga, ikaming sablang matulang pupuri, king Nuana Mariang Kapilan Mambirhen, induning anak mo, at induning banal a kapulungana. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklukay po saguli. Muna po, dakala salamat kareng memye grasya, kareng gilabasan na yaldo, deng ebon, suman, hamon, pastries, ang papaining bayong paglinis tamong power spray, papang alak pang misa at electric fan. Dakala salamat mo naman keng mag-donate keng imala na ning Birhen at keng pamangan nandinta pa mo etad. Then pong donations lindob king munting tahanan ng Nazaret, iba't king simbambengi ang po kareng individual at naong mag-donate o rin ipureng listahan. In total da po, donation in cash, 99,000 hanggang December 29 nating mag-donate. At in expenses, penyaling gamit gamitan daking munting tahan ng 56,857.50. So atin tamong sobrang 42,142 pesos and 50 centavos at then ipumunta laking fiesta funds tamo para February 11. O ba't po 56,000 may megastos uli pong dakal na rin mag-donate na in kind mo naman. O rin po rin mag-donate
in kind. Dakala po, maniba December 14 natin ang mag-donate din in kind hanggang December 29 natin pantinagal labingadwang tray ebon o reta. Po. Ngayon po, ing penya lida karetang 99,000 o rene, karagdagan la karetang donations in kind. Meg budget la deng in charge at dininan lang pwede yung ila ko yung electric fan bang nita may buklat siya babasa. O ito po, malatiyan mo po yung PBA karelang budget is 78,225 pero yung ginastos na 56,000 plus yamo. So atin lang sobrang 21,000 kitang 78,000 ang PBA karela para panyali. Po. O rin po rin binyeta mo karela. Stage ni ning multipurpose na ning munting tahanan. Karin mila del retang dinonate tamo karela. So, atin itang 99,000 minus 56,000 equals 42 amidagdag karin kaya katamong funds para piyesta. Hindi po Father Jun Sisyon, yung director na ning munting tahanan, didita na kaming orientation bayo milapuntalan deng anak. Po. O rin naman deng letrado dareng anak di munting tahanan. Kabang lalon kula maplapay ila ilami kakasala. Kasi po deng sakit da autism, cerebral palsy, ang po pang mentally challenged la, ang po pang physically challenged. Kini po akit yu kikyak la uling teterak lak si reng yute. Nya, at makanya lang teterak din ni mga pakyak la. Joke, may hindi kayo joke ita. Oreni po rin aliwa pang pictures, munting tahanan, oreni kaya bela rin, deng aliwa bisa na lang malakwan ka rin. Okay. In total donations now po para kayong Odette survivors, Typhoon Odette survivors, deng lindo ba collection na niyan December 24 alas 8 ng Benging Misa, 63,706 gawan tanala pong 70,000 kumatamo ka rin pondo tamo. In tutuki, ing piyesta keng February 11, metong ya pong spiritual and pastoral event. Po. Deng sources of funds tamo, voluntary pledges, contribution, etc. Lawen niya po yung chika sa account tamo, pwede kayo pong mag-donate ka rin, o kaya yung bank account tamo, king Guagua Rural Bank, yung lagyunan ng account Archdiocese Shrine of Our Lady of Lourdes, o ito yung account number. Pwede kayo pong mag-donate diretso ka rin. Kaya pong Domingo mikabit kung metong donation box para piyesta, karin kayo mo pupulog po para piyesta. So, maski po magkano yung biyayo. So, para po, ala pong distribution of envelopes para mag-solicit. Po. Alam mo naman assign a collectors nung ating mangolekta para king birhen nga kay kayo ko po babiye. Po, ala tamong inassign mag-collect. So everything is voluntary. Po, itapong lawas kang lubyo. At ing shrine ay mag-organize socio-cultural activities at ay gumastos para kareng socio-cultural activities. Kargo na po ning local government o ning barangay ita datang socio-cultural event. Po. In tutuki, oreni na po rin lindob a pera, 20,000, 100,000, 10,000 na check, 50,000 para rosaries, at po paretang sobra king munting tahanan, 222,000 pesos and 222,142.50. So in at ela pa po may liberatan dollars, po. Dito pong bisang maglibe dollars. Just 75 no ngini. Po. Kasi po,
ing megdala, pibikot-bikot na laki ang kayang saluin o kewani, niya pong bayo no intriga ka na po, dahil ano po king berhen, pinray over na la, go and multiply nga no. May kibit niya po ko ng berhen, amen nga na ng berhen. Niya po matas la balor, niya po. So palibet ala po rin, anong palibet ala mga 20-25,000 detang kaya, tinamong 247,000. So ini po, so in pesos pa mo, lalo rin ang $500 ken, 62,807.50 yung kailangan tao po. At kakain na nini. Pakipindot niya. Okay. So, ining budget tamo po, last time, sinabi ko 900 plus yung budget, gini mga 884 niya mo, ulan na ditang mekamura tamo kareng oil. Next. Pakipindot. Lawentala po rening pledges, 105 packs of 5 kilos sa rice at tina pong mag-donate para pamiyata mo keng February 2, 3, and 4 kareng indigent kalulong pamilya. Next. Lawentala pong iniret ang devotional articles yung number 6, pakipindot. Okay. So, mangailangan tamo pong 50 bottles at 5 liters. Yung presyo na pong ini 999 niya. So, yung kailangan tamo 49,950. So, atin na pong 10 bottles a mag-pledge. Nepo, 10 bottles at 5 liters. Nepo, next. Yung tutuki din ng rosaries, pindot, atin na pong mag-donate ka rin. So, taken na lang rosaries. Then, Cortes siblings. Next. Then, ipo salita na next week, ban ganita, ditak-ditak. O sa naman, mababilis. Ditak-ditak, makapaglulantan ng oil, ang po pang label ka rin, kaya katabang mga lating boti i-distribute keng piyesta, ang po pa keng nobena. So, yung kailangan tamo po ken is 45,000, 12,000 pieces po. Next. Kaya ba din yung kandila, mangailangan tamong 36,000, salita na mo rin next week kay gastos ang tanaw rin ang kakatampondo para sa aling kandila. Next. O ini po yung shrine tamo ketang sangkyan shrine ket napun linetrato ke. Next. O yan po. Puro siya pong taklang talibatab. From the perspective na ning altar yan. Next. In perspective at yung choir loft kanyan. So malangine po. So bukas po mag-meeting yung Rectoral and Finance Council. Bangkanita pisabyan niya makanano yung masalese i-prepare yung sunken shrine. Next. Ating schedule pa maglinis kanya pong January 7, 8, and 9. 9 to 4 p.m. Dito pong bisang sumaw, pagdala kayong palis, timba, basan, panagi yan po pang panabulis yung pawas. Ne po. Mag-provide ko pong danom. Ne po. Dito ang bisang maglinis. Sige po. Next. In target dates tamo by January 22, makasadyane, itang alas 8 tamong misang Sabado kay ba't nanita, ilipat tayo yung imahin na ning Birhen, King Sunken Shrine. Yung translasyon po rin ang sabihan, solemn transfer. Po? So magprosesyon tamong lumolke ni Palubkeng Gate, papunta King Sunken Shrine. Bahan kanita, ikabit siya ka rin yung Birhen. At January 23, at deng tutuking misang Sabado po, Domingo kanita, ken na lang Sunken Shrine. Po, nung makasadyan at malinis. Po. Pero palagay po, sagulo yung linisan ito, nung saop-saop tamo. So, in Fiesta Novena Masses po, kenyang Sunken Shrine na gawan tao. Alas 6 na ning bengi, so ring akong birakong paring magnoveno, February 2, 3, and 4, Father Jes Layog, Director of Formation and Philosophy Department ng Seminaryo Tamo, yung tema nang i-develop, yung katamong vision, Poor Church for the Poor
Po, February 5, 6, and 7, Father Pete Valencia, treasurer na ning Archdiocese, tema na Healing Church. At February 8, 9, and 10, Father Kenneth Alde, director na ning Sakop, at yamo naman ning muna kining local synodal gathering, develop na synodal church. Kay bating schedule misa, siyam lapu, ken langan Sunken Shrine, manibat alas 12 ning midnight, and then ning manyanita 4 o'clock, 4:30 a.m. every 1.5 hours ating misa hanggang 5 o'clock. Ing prosesyon alas 6 nening bengi. Next. So bukas po ang pang January 2, Saturday and pong Sunday, 8 o'clock la ring misa tamo kelipan po. So wala tamo pong misang gat panapon keng Domingo. Pwede pong talakad lang yun ring ima. Bendisyon ang tala ring ima. Then mo pong ima na ilang talakad. Uling piyesta na ning Birhen, induning Diyos, bendisyonan tala po pangadigit deng Indu. Manalangin tamo, o ginubirian mo ing balang tao, mi pangagliya at dalan ning imana, king sepupuna na. Inyang mi katawan niyang tao ing anak mong pakamalan, yaman mi pangagliya king upaya ning banal na Espiritu, king sepupuna ning Indong Virhen Maria, at inyang miras na ingaldo, mi bayit yang kalupami, ibat king meto nga babayi, bendisyonan mula king sablang Indu, idayu mula king sablang kasasagkulan, king mabayat kapanamdaman, pagkaluban mo lang mayap pamikakatawan, ampon matibe kapilubluban. Dinan mo lang kapibabatan king pamaglingap, pamanantabe, ampon pamanuru karing anak do, maging piyalimbawanan lasan na king amano ampon dapat, king biye ampon kasalpantayanan, ban king kapamilataning banal dang kayausan, alang patugot mesanang palabungan, ing banal mong kapulungan, karing taong magdalaking tanda ng Kristo, ban king kapamilatanda, lalo iyang milaganap king yato ing maya pabalita ning anak mo Jesus, ang mabibiyem pon magari kambemo at ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Siklod tamungan po ngeni para king panalangin king Birhen ng Lourdes. Prayer to Our Lady of Lourdes, itamungan po, Ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you are pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Talakad kayo.
Ingin manatili kay kayo. at kaya kante mo rin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa may yarine, umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos.